Assalamu alaykum. Bugun yangi harf olamiz. U harfning ismi zo. U harf qotuv qila. Ham u soqov bo'la. Zo harfi u to harfine o'xshagan. Nak to harfi simon yozib qo'yamiz bizning daftarga. Ham nuqtasi bo'la. Nuqtasi bilangina ayrilishadi u. To harfining nuqtasi bo'lmay, zo harfining nuqtasi bo'la. Fatha bilan kelsa zo deb o'qila. Kasra bilan kelsa zi, ham domma bilan kelsa zu. Zo, zi, zu. Birinchi bitta bizning to harfi. To. Taporga o'xshagan dedik. Boltaga o'xshagan. To, tapor. Ham 15-chi bitta zo harfi. Toza, yopiq tugul, toza. Shulay esda qoldirgan mumkin endi, toza. Zo, zi, zu. Zon, zil. Faz. Ikki tish orasidan aytamiz. Hel. Ayn, fatha bilan. G'az. Laz. Zafer. Nazar. Ha. Hazar. Zo qoti, shunga ha yumshoq, ha deb o'qidik. Zo qoti, hazar. Zo tish orasidan aytamiz. Zo mim yumshoq. Zomer. Zo qoti, lam yumshoq, fa yumshoq. Zolaf. G'ayn yumshoq, kasra bilan. Izon. Nun yumshoq, zo qoti, mim yumshoq. Naz. Mu. Nazmu. Zolfu. Zi. Zilfu. Hi. Hi deb o'qimaymiz, hi. Hizlu. Ha kasra bilan kela. Hi deb o'qu durust bo'lmay, hi. Hizlu. Zulmu. Zu. Zuhru. Biz aytdik, ha harfi sukun bilan kelsa, azroq havo berib o'qiymiz. Zuhru. Az qoti. Az-ha, ha yumshoq. Azhar. Azhar. Azfar. Mim yumshoq. Ma. Zo qoti. Maz. Ha yumshoq. Mazhar. Man. Ma yumshoq. Nun yumshoq. Zo qoti. Manzar. Mim yumshoq. Zo qoti. Ha yumshoq. Muzhir. Mim yumshoq. Zo qoti. Muzlim. Muzlim.
За каты, һә йомшак. Заһра. Яз, һә. Язһәру. Язһәру. Нун йомшак. Нә. Закаты. За. Нәзара. Нәзара. Әгәр дә за хәрефен йомшак укысак, бу безнең менә бу зәл килеп чыгачак. Шуңа каты дип яздык. Һәм каты укырга кирәк булачак. Нәзара. Нәзара. Ян. Закаты. Янзуру. Янзуру. За. Залама. Залама. Яз. Яз дип укысак, менә бу зәл килеп чыга. Шуңа каты укыйбыз. Язлиму. Язлиму. Ин. Нун йомшак. Йомшак укыйбыз. Интә. Тә йомшак. Интә. Закаты. Интә за. Мә. Мим йомшак. Интәзамә. Ян. Тә. Янтәзиму. Янтәзиму. Ис. Син йомшак. Истә. Гайн йомшак. Истәзамә. Яс. Син йомшак. Ястә. Гайн йомшак. Ястәзиму. Ястәзиму. Шун белән дәрес тәмам. Бу сүзләрне һәрберсен кимендә 2-3 мәртәбә күчереп язырга кирәк дәфтәргә ашыкмыйча гына. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.